Tunggu, laundry lama banget. Udah sejam. Padahal lobbynya di depan kolam deket. Gila, sampai kayak gini aja ketinggalan. Udah lama selimut yang paling tebel malah gue harus ambil sendiri ke bawah. Saya kan udah sabunin ini semua pakai spons, pakai sabun supaya berbusa semua, wastafel juga semua, showernya rusak dong. Panggil teknisi, datang, kotor ditaruh di lantai, padahal gua habis bersihin semuanya. Jadinya besok harus sikat lagi pakai spons, pakai sarung tangan. Capek banget. Kita lewat lift yang satu lagi. Jacuzzi. Pengen bikin ini. Kalau kita begini rasanya. Aku udah punya Coba dari bumbunya. versi warnanya ini hitam banget guys ya.